Hi guys, welcome to my YouTube channel. In today's video, I just want to show you how I came up with this beautiful look. I designed the dress, yes, and I made the headgear, which we call it otjikaiva in my vernacular language. Actually, this video is all about some clue or some tips on how we make our traditional headgear. But in some coming videos, we are going to go deep into details and step by step. I hope you guys will enjoy this video. The dress is made out of 6 yards, which is probably 5.5 meters. So I took 4 yards out of these 6 yards, and then I fold it into two and fold it into a triangle. So there I was busy marking my measurements, which is the length of the dress. Yeah. Pe na iye vyarwe munene omutwe ngu mba za koriye na muraro ovikondo mbyo vya ryanga. Iya. Tji twa zu nokukonda mutu matu tjiti vi, matu kangura ovaeline, which is an interface, ku no lining, osurunga. Iya. Imbo mutu nao twa kauta okuyatata me pata osuoma kehi. So in order to come up with that kind of fishy or taily, me hee o flare ndji mai nyanda omutjira nai nohara toho. Okutja o sokuyata mbo omuano mba yata mbo, mbyo mbi vya kondo nao mba mana. So now we are going to go into details how to make a headgear. So there we are. We are going to design, or we are going to make the headgear. Do we design it or we wrap it? I don't know. But yes, I'm going to make it. So you need those two materials. And please, sorry for using a white lining. Guys, forgive me. Amu katjarika nee mukaendu ngu wa surunga ohorokova nona osurunga. I was running out of osurunga. Yeah, excuse me for that. So now we are going to start with the rolling of newspaper. In order for you to come with that shape, we roll newspapers, and then you use a sellotape to hold it together. So by measuring the size of this headgear, we size it with what? We size it with how big your face is, or the width of your chest. Yeah, something like that. So there I was counting the newspapers. They have to be 14 in total, seven and the seven. So there they are. You see, I'm having two pairs. Then o hivisa katiti in order for you kokutja when you are going to use a sellotape to close on the edge, it gonna just stick together and form that sharp edge. Katjo, tji mo manga okorande yoye, o tatere nomasa i kare nomukoka, it have to be round, it have to be in a round shape. Posi u sokupamisa nao omuano mbo, me ndereke nao, me kondjo. Iya. Mo munu, i sokutaka potjari tjoye. Me hee ai kapita katiti otjo tjikaiva toho, kakutja opotjari ongarate uriri. Okutja matu sellotape. O pata mbo potjikasengo mbo. Hey, apparently potjikasengo mbo, ambo umba wae. Okay, omundu ngwe ndji honga kange ya tja nao nu. Twa po sellotape potjikasengo. O pata kovikoro mbo, u sokundereka nomasa, u sokundereka pe pama, ape pama kutja pe yandje okashape ngo, okasharp ngo. O ndereka pe pama. There you go. Matu manga okorande, matu manga okorande, matu manga okorande. Iya, mutu twe ya kokumana. Okuranda indji tji wa zu nokumana, okutja u hitisa mo otjikaiva tjoye pohonga mbeni pombo nao uriri, o pata kovikoro, mara himwe pona mbo okutja ingwi ku maku ngara, okuranda ku maku ngara okuheze nu ku maku munika ouskuona, ngaku tare pendje. Oku mau karira kekoro potjikaiva pekoro mba nai. Iyaa. Me hopa kutja toho ami ingo okutwa po kwandje ku me twa po, tjapo ounongo wandje, tji pe nomundu warwe noho ngu ma tjiwa, you can just leave the comment in the comment section. Opuwo mara me hopa kutja toho ozonditona zetu tji maze ya, ingo okavideo ngo maze ya okuyekukevaza, nandarire ape tjiti mena rokutja mo YouTube kape na mundu nandarire okavideo ku make ke hongo, andae ingo okuyandja indjo ndjerera ngo kutja vi indjo shape ndjo i za pi, andae ingo kouye warwe. So I think it's worth sharing, katjo? Opuwo wa hitisa okati koye ngo, o pata kovikoro. Tji wa zu nokupata kovikoro, pona mbo uriri ape rire opasupi nu ape rire opare, mena rokutja pona mbo opu pe karira pombanda otjikaiva tjoye mbo. Mwa munu nao nu? Munene omutwe ezungu mba za koriye na murara mwatje. Omaoko ondjimba ndjimba, me siti nokuserera moiri imwe, tata arikana nai. Ne mwa rara. Iyaa. Ohore ndjo, mba twa ko ohore, tji wa zu nokutwa ko ohore, mo tjiti vi? Ohore yoye i sokukara mo material yo Vasco, o material omakukutu, o material yohore ye sokurira omakukutu, mena rokutja vi, onge yandja o shape kotjikaiva. Serara indi tji matji hiti motjiuru, ohore tji i ri oswaka nu, tjiwa kutja kape na tjikaiva, omanyando uriri. Iyaa. O toora otjikaiva tjoye tji wa pata tji, ookupata pongotwe porukotwe mbeni, aku zu porupatwe, aku zu poye mbo nao. Okutja tji wa zu nokupata mbo, pingasanisa omaoko wotjikaiva tjoye. Tji wa pingasanisa, sorry for that. Wa munu nao kutja mba umbu erapi indo rimwe ndo nu, mari rekareka, mari undju, nai me pata indo rarwe ndi. O pata, o kondorokisa okuya, erapi ndo tji wa zu nokupata u yarura munda mbwini, o kaanga ongandjo pona mbo. Mo munu pona pu me pata mbo nu, otjikaiva tji tji ri otjihara poo tji tji ri otjipame, popengi vi yenda nongandjo ndjo moukoto omundu opu u paturura mbo uriri. Iyaa. Kwaambo okutja o eta erapi ndo rarwe ndi ndi we okuyekupata ongarate notjipara, erapi ndo okutja omari kutjire ongandjo ndjo kanaa ai munika nu, pendje mai karere moukoto. Orondu re ya nao re yekupata, we pe munu pona mbo? Wa munu nu? Komendee tjee mwa munu uriri, amu rora mu mwina. Ngatu hungire. Me hee ovideo ndji tjinene ona nu, okuyandja indjo o clue poo tips how we came up with the whole traditional headgear, but me kara nozovideo ozengi, pu me tjiti ovideo ondenga uriri yokumanga okorande, atu ya povideo oitjavari yokumanga ohore, atu ya povideo oitjatatu, just like that, yeah. But now, tji wa zu nokupata mbo, okutja o kapata otjikaiva tjoye munda na munda, o pata okumbo pombanda mbo. Imba otjikaiva nao tji nozondjagonsa zazo, nambano mutu ingo omaraka tjiva nao mba zembi hi ye i noho. Iyaa, arikana ndji isiree otjikamera tjandje tji matji tara pehi nokombanda mena rokutja I'm trying all my best okuyarisa pu me yenene. Nu okutja otjikamera mena rokutja ngunda okastenda kandje kara ke tjita oviporoporo, mba ri ame ryangisa otjikaiva tjandje. Ami tji mba zu nokupata mbo, mbi kotoora okuyekupatera pehi mena rokutja katiti ngunda ami mbi rihonga mamu tjiwa nawa. Okutja there we are. O pata omunda na munda, okupata okupamisa, imbo pona mbo pu u sokupata okupamisa mbo uriri. Tji wa pata otjikaiva tjoye, ounanispela mbo wokozonya mbo, pata okupamisa otjikaiva, ozohonga tji tara kokure uriri, tjimuna oukambe mbo outwezu. Iyaa. Pe na iye tjarwe? Matu pata otjikaiva tjokupata okupamisa ku Mukuru tjiri tjiri. Okutja okupata, tji wa zire mbo, o toora otjikaiva tjoye tji o hiti okurarisa nawa, mara pona mbo tji mo rarisa, o ṱunu kerapi ndi ndi za pokati kotjikaiva mbo uriri. Mo rarisa indo kotjikoro mu nohore okupamisa nawa uriri. O pata, Mara o pamisa nomasa nao, tji e pamisa nomasa nao, oukaiva mbo outenga mbo ekutu mbo au munika tjimuna ozongombe pu mau rwisa mbwina. Iyaa, mo munu nao. Otjikaiva otjiwa uriri tjozongombe tjimuna inda nḓozonguru zootate. Otjo otjo mba erere kotjiuru, otjikaiva uriri tje riyandja nu katji ya pama. Me hee me kambura kutja you guys enjoyed this video and you, tjiri tjiri mutu mwe rihongo po okaṋa okaṱiṱi. Posi ya we gonna have lot of videos and I'm going to go into details where I'm going to show you step by steps on how to make our traditional headgear. Katjo? Mba twererwa okananespela. Kaku na oviṋa oviwa mbi ha zu poupupu, kaku na mukavire ngu ha natwa, otjiṋa atjihe tji mo ungura tji sokukuseka nombambo. Iyaa, ami ngo nu pe pire. Otjo otji ya komaandero otjikaiva tji. Me kambura kutja tjiri tjiri mwe rihongo po otjiṋa. Arikanee guys, share this video with your friends, share this video kozo Facebook, share o video ndji tjimuna nu, tjimuna ndji mai sharewa ovandu, omundu tji wa utu okutaarera ngandu tji we ku vaza komaandero, twera po share button uriri. Ngai yende uriri, let people subscribe, let people come and view this video, let people come and like this video. Toho otjiṋa otjinahepero mena rokutja o video ondenga okuya ko YouTube ndji mai yarisa o steps zokunyotorora ngo kutja otjikaiva tji tu tji kutwa vi. Okuhepa, have a good day. Yeah, that's the final look of the whole traditional headgear. Mamu rimune korindo tji ra kurama. Iya, ra kurama ongengamene uriri tjimuna ozongombe zetu inḓo omaovi inḓo tjondo ze ya omusiwa puwanga ngo nḓa nḓe isa po omunameho mopoto aze mu ese nao. Katjo inḓo ozohorongo eṱe katu tumba oviṋa ovihungu mbwae aze petura inḓo zetu. Mo rimune korindo tji ra kurama. Iya, arikana, I just want to say thanks to all of you guys who subscribe to my channel. Thank you very much, guys. Thank you. This video gonna end here and see you in the next video. Thank you very much, guys. Thank you. Bye.